Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala nabiyyihil karim wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil haqq wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Jemaah yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri tadabbur kita suratul Furqan. Minggu lepas kita telah pelajari ayat yang ke-40, ayat yang mengecam orang-orang kafir Makkah yang tetap sahaja mereka tidak mau menerima ajaran Nabi, bahkan terus melawannya, memusuhinya, walaupun mereka selalu melalui tempat-tempat kaum-kaum yang Allah telah binasakan sebelum mereka. Sepatutnya bila seseorang, sama ada individu ataupun satu kumpulan kaum yang telah melihat sendiri bagaimana satu umat dihancur leburkan oleh Allah kerana menolak ajaran Allah, mendustakan para utusannya, ya sepatutnya lah orang seperti ini mengambil i'tibar, pengajaran. Jika mereka tidak mau dibinasakan oleh Allah sebagaimana kaum-kaum sebelumnya, ya jangan ulangi kesalahan, kesilapan mereka. Tetapi seperti mana orang kafir Quraisy, apa yang mereka saksikan setiap kali mereka melakukan perjalanan perniagaan ke selatan, di sana ada saki baki, bekas kehancuran yang dialami oleh kaum Thamud. Atau ketika mereka melakukan perjalanan ke utara melalui tempat dan melihat kesan kehancuran yang dialami oleh kaum Lut, dan itu hampir tiap tahun.
utara, selatan, selatan, utara, lihrata syitai wassaif itu. Tetapi sedikit pun tidak memberi peringatan dan pengajaran. Allah kata puncanya mereka, karena mereka ini tidak meyakini adanya hari kebangkitan, nusyur. Ayat 40 kan la yarjuna nusyuron, karena mereka tidak mengharapkan, bermakna tidak meyakini adanya hari kebangkitan. Sekadar untuk ingatan kita semua jemaah sekalian, ini perkara yang sangat penting. Dalam agama kita khasnya Islam yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sebenarnya seluruh agama yang dibawa, semua agama yang dibawa oleh seluruh para utusan, itu ada 3 dasar. 3 dasar, 3 rukun, 3 apa tu? Dasar, rukun, prinsip. Dalam bahasa Arabnya dipanggil al-usul ats-tsalatsah. Dulu pernah saya sampaikan. Al-usul ats-tsalatsah. 3 prinsip. Bahasa saya trisila. Wah, lagi bingung. Trisila. 3 sila dasar. Tri kan 3. Oh. Kalau panca di 5 lah. Kalau eka, oh tak tahu. Eka 1, eka 2, tri, catur sila. Kalau dasa 10. Oh, dulu tak pernah tinggal di India ya. Itu bahasa Sanskrit. Kan bahasa Sanskerta. Tri sila, tri 3, sila dasar. Ada kan Trimurti, pernah dengar? Iyalah, tri 3, murti penguasa. Dalam bahasa Arabnya al-usul asalah ini penting sekali. Setiap para utusan yang diutus oleh Allah, hingga daripada zaman dahulu hingga Nabi yang terakhir, Nabi Muhammad SAW, apalah merah, mengajarkan 3 usul ini. Al-usulu ats-tsalatsah. Tidak boleh tidak. Satu jadi tolak, ya tak ada makna lah. Hilang semuanya. 3 usul itu dasar, tsalatsah itu 3. Mesti 3. Kalau tolak 1, tinggal kosong. Kosong lah. 1 namanya at-tauhid. Setiap Nabi mesti mengajarkan ini. Ini pertama diseru. Mengajak umatnya mengesakan Allah. Bukan mengajak atau bukan sekadar menyeru mereka mempercayai adanya Allah. Karena meyakini adanya Tuhan itu dah fitrah manusia. Fitrah Rabbani namanya. Karena dahulu ketika dia berada pada awal penciptaan dirinya, jiwanya sudah dibaiat. Alastu birabbikum tu. Sehingga hakikatnya secara fitrahnya tidak ada manusia yang tidak percaya adanya Tuhan, tak ada. Sebab itu dakwah Nabi bukan menyeru manusia meyakini adanya Allah, tapi mengesakannya. Dalam bahasa Arab panggil tauhid. Yang kedua, dasar kedua, sila yang kedua, yakni ar-rusulah atau ar-risalah, kenabian. Ar-rusulah atau ar-risalah,
Ar-rusulah lah lebih tepatnya. Ar-rusulah atau an-nubuwah, kenabian. Sebab itu setiap nabi yang diutus oleh Allah, setiap rasul yang diutus oleh Allah kepada kaumnya, pasti mereka memberitahu kepada kaumnya, aku ini utusan Allah. Aku ini utusan yang diutus Allah kepada kamu. Dan mereka mesti meyakininya. Jika suatu kaum katalah tidak meyakini, katalah kaum Nabi Nuh. Kaum Nabi Nuh tidak meyakini, sebagian tidak meyakini yang Nuh itu utusan Allah. Maka mereka tolaklah. Buat apa aku nak dengar cakap kamu, wahai Nuh, kau ni bukan siapa-siapa. Kaum Nabi Lut tolak ajaran Nabi Lut karena mereka tidak percaya Nabi Lut itu utusan Allah. Orang kafir Makkah tolak Nabi Muhammad, tolak semua yang disampaikan oleh Nabi kerana mereka tidak meyakini, tidak mengakui bahawa Muhammad itu utusan Allah. Oleh sebab itu rusulah, meyakini kerasulan dan kenabian Nabi, itu usul yang kedua. Semua Nabi kata inni rasulu ilaikum, inni rasul ilaikum. Tidak boleh ragu. Sebagaimana kita tidak boleh meragui akan keesaan Allah, kita juga tidak boleh meragui ada akan kerasulan dan atau kenabian para nabi. Dan yang ketiga berkaitan dengan ayat itu, al-ba'thu, boleh. An-nusyuru, boleh. Terpulang nak pilih mana. Meyakini adanya hari kebangkitan, al-ba'thu. Hari kiamat lah. Kehidupan selepas kematian. Bila orang tidak percaya ini ya mas sekalian, ya hidupnya maknanya hanya untuk 70 tahun lah. Lepas itu habis cerita. Saya tu mau buat apa sahaja sesuka hati mereka. Bagi mereka rugi hidup di dunia. Ni, bagi orang yang tidak meyakini adanya al-ba'thu, ini ain ya. Jangan dikata nanti ha. Ni ain. Bagi orang yang tidak meyakini adanya al-ba'thu, adanya hari kebangkitan, adanya hari hidup yang kekal abadi, pasti mereka akan kata rugi hidup sekali di dunia jika kita tidak senang, jika kita mengawal kemauan. Sebab itu lepaskan saja, ikuti saja apa kemauan kita, mau buat apa pun. Sebab kita tak ada peluang yang kedua. Mau apa saya buatlah. Kerana tidak percaya akan adanya bahaya tu. Sebab itu yang boleh mengawal seseorang di dunia menjadi baik, menjadi berhati-hati, pilih yang betul, tolak yang salah, ingin lurus, ingin ini, tak. Ya, karena keyakinan. Semakin kuat keyakinannya kepada adanya hari kebangkitan, insya-Allah semakin kuat keinginan seseorang untuk menjadi orang yang baik walaupun susah. Tak mau buat itu, tak mau. Kenapa awak tidak ambil saja? Mana boleh. Kalau saya ambil nanti walaupun orang tak nampak, nanti di sana saya takut. Pasal percaya di sana itulah akhirnya tak mau ambil. Dia tidak akan mengambil sesuatu yang bukan hak dia. Apa yang menghalangnya? Bukan undang-undang negara. Bukan pasal ada CCTV. Kalau dia tidak mau mengambil sesuatu yang bukan haknya, pasal ada yang lebih bahaya sebenarnya depan TV ya, bukan CCTV. Kalau CCTV hanya dari sisi. Ini depan TV.
Ya, kalau tak ada CCTV dia akan ambil ya. Kalau tak ada orang nampak, ambil ya. Kalau tak ada pegawai penguasa, ambil ya. Maknanya belum kuat. Yang boleh motivate diri seseorang tidak melanggar, tidak mengambil sesuatu yang bukan haknya, ni dia. Keyakinannya akan adanya hari ini. Kalau ingat ini, orang jadi baik je masa ni. Tak akan tipu, tak akan bohong, tak akan melakukan jenayah, tak akan baik semuanya. Tak kiralah duduk seorang diri ke, di depan masyarakat ke, duduk dalam negeri ke, luar negeri ke, masa tawaf di Kaabah ke, atau sedang melanjutkan percutiannya non di tepian Laut Caribbean ke. Serupa, kerana yakin. Jangan masa duduk di Multazam, alam kubur nampak jelas, munkar nakir depan mata, lepas menghabiskan masa percutiannya di Teluk Meksiko, lupa. Ini di Teluk Meksiko ni, saya ingat malaikat tak ada sini. Kenapa tiba-tiba alam barzah terasa begitu dekat semasa duduk di Multazam, tapi semasa menikmati keindahan Teluk Bosporus umpamanya, tiba-tiba jadi lupa. Pasal ini ya, keyakinannya kepada hari kebangkitan lemah. Nah, 3 ini penting sekali. Orang ini, orang kafir Makkah dalam ayat ini dinyatakan oleh Allah, kenapa mereka terus-menerus menolak Nabi, menolak itu? Mereka tidak yakin adanya hari. 3 ini tidak boleh tidak. Kemudian dijabarkan, diuraikan menjadi 6 itulah. Yang ada rukun iman kan jadi 6 kan. Yang lain itu cabang ini ya mas sekalian. Bila orang sudah yakin akan keesaan Allah, yakin ke Nabi Muhammad, pasti percaya pada adanya malaikat. Karena malaikat yakni orang yang makhluk yang jadi perantara antara Allah dan Nabi. So dari mana Muhammad? Bila percaya pada Nabi Muhammad, pasti percaya setiap apa yang disampaikannya, namanya Al-Quran. 3 ini al-usul ats-tsalatsah. 3 sila. Dan susahnya kalau orang sudah tidak punya keyakinan ini tak boleh pisah ya. 3 ini mesti 3 ada. Tak boleh hanya ada 1 atau hanya ada 2. Ada 2. Nah inilah ayat yang ke-10 ini betul-betul satu kecaman yang sangat keras daripada Allah kepada orang-orang kafir Makkah, khasnya dalam ayat ini kafir Makkah lah. Walaupun mereka telah melihat sendiri dan bukan sekali dua tapi banyak kali menyaksi sendiri kesan-kesan kehancuran dan kebinasaan yang Allah tunjukkan pada mereka dalam perjalanan mereka ke utara atau ke selatan, mereka berniaga ke Syam atau ke Yaman, tapi mereka tetap saja tidak menjadikannya sebagai i'tibar. Nah, kepada orang-orang yang seperti inilah, jadi orang kafir ini kira orang macam mana? Orang meragui akan kenabian Nabi atau orang yang mengingkari kenabian Nabi? Ya? Ingkar. Orang kafir Makkah ni orang yang meragui akan adanya hari kebangkitan atau orang yang mengingkari adanya hari kebangkitan? Ni orang kafir ni meragui adanya hari kebangkitan atau mengingkari. Ini gimana? Beza ke serupa mengingkari dengan meragui? Mana yang lebih okey? Meragui itu sekurangnya masih ada sedikit percaya, meragu. Saya ragulah, maknanya ya mungkin 50-50 lah ragu tu. Percaya tapi tapi kalau mengingkari
Kosong. Baik, orang kafir ni orang yang mengingkari adanya hari kebangkitan atau meragui? Nah, kerana mereka mengingkari itulah ayat 40 ini Allah mulakan dengan sumpah, dengan taukid. Ingat minggu lepas namanya ni apa? Kalam atau jumlah ingkari. Jadi begini ya, ni saya ulangi sekali. Minggu lepas saya belum sempat habis. Dalam bahasa Arabnya jumlah atau juga disebut kalam. Terpulanglah nak sebut apa? Kalam boleh, jumlah pun boleh. Dalam bahasa lu ayat itulah. Namanya kalam khobar atau jumlah khobariyah. Jadi ayat khobariyah maknanya ayat yang apa ya? Khobariyah maknanya khobariyah memberitahu. Ayat yang memberitahu. Contoh umpamanya semalam saya pagi tadi saya makan nasi lemak. Itu ayat apa tu? Khobariyah kan? Khobariyah tu macam itulah. Tapi kalau punya saya, sila masuk, itu ayat apa tu? Sila masuk. Duduk. Ya, bahasa Arab dipanggil kalam atau jumlah insya'iyah. Jadi begini ya. Jadi jumlah itu ada khobariyah. Khobariyah tu khobariyah lah. Yang kedua insya'iyah. Insya'iyah tu contohnya perintah, larangan, perintah, larangan, panggilan. Katalah ya Ahmad, baik Ahmad. Itu insya'iyah. Makanlah, itu insya'iyah. Tapi kalau saya kata makanlah, itu namanya jumlah insya'iyah. Kita orang tu tak boleh kata saya betul, saya bohong atau saya tak bohong. Tapi kalau saya kata makanlah, masakan ini sedap. Jumlah apa tu? Masakan ini sedap. Insya'iyah ke atau khabariyah? Khabariyah. Sebab orang tu boleh kata tak percayalah. Kalau kita kata, lalu mukhatab kata saya tak percayalah, entah jangan-jangan awak tipu. Itu khabariyah. Tapi kalau saya kata duduklah, boleh orang tu kata, orang tu merespon tak percayalah. Duduklah. Tak percayalah. Jangan-jangan awak tipu. Nampak sangat tak faham bahasa. Tapi kalau saya kata umpamanya jumpa orang lalu saya tanya, nama saya Kariman Abdul Muin. Jumlah apa tu? Nama saya Kariman Abdul Muin. Khabariyah. Orang tu boleh merespon, iya ke? Saya ingat bukanlah. Jadi khabar itu nak memberitahu maklumat. Di dalam bahasa Arab, kalam khabariyah tiba-tiba ada berapa? Yang ini ya. 3 kan? Minggu lepas itulah. Satu nama kalam ibtidai. Kalau jumlah ibtidaiyah. Kalau kalam ibtidai, buang tak. Tengok aja lah kalau ada tak, ada. Tak ada. Jadi ibtidaiyah boleh. Jumlah ibtidaiyah atau kalam ibtidai. Ya-nya buanglah. Kan apa? Taknya buanglah. Mu'anas, mudzakkar. Jumlah ibtidaiyah atau juga boleh disebut kalam ibtidai. Kalam ibtidai, yakni apa tu Wari? Ayat atau kalam yang tidak ada taukid. Tidak ada taukid. Apa taukid? Taukidun. Apa makna taukid? Penguat. Pasal penguat. Contohnya kalau saya kata wallahu, firman Allah, wallahu sami'un alim. Allah itu maha
mendengar, maha mengetahui. Ada tak di situ kalimat penguatnya? Allah itu maha mendengar, maha penguat, kalimat penguat. Dia mah dulu lulus tak ada PM ni ini. Mana ada? Mangga ini sangat manis. Ada penguatnya? Tidak ada. Tapi kalau sesungguhnya mangga ini sangat manis, ada? Mana dia? Baru pas dia punya PM. Baru saya yakin dulu pas. Wallahu sami'un alim. Banyak kan dalam Quran begitu ya. Wallahu, itu namanya kalam ibtidaiyah, karena tidak ada tauhid. Nah, kalam ibtidai ini jamaah sekalian, bila Allah beritahu aku maha pengasih, aku maha penyayang, kalam seperti itu, ayat seperti itu Allah tujukan kepada manusia, mukhatab, pada mukhatab ya, kepada second person, kepada mukhatabnya yang khaliyudhihni. Khaliyudhihni maknanya orang yang hatinya kosong. Kosong dalam arti kata, dia pasti akan menerima apa saja yang disampaikan oleh mutakalim. Orang kata mangga ini sangat manis, iya saya percaya. Allah itu maha pengasih, iya saya percaya. Orang yang seperti itu mana hati yang kosong, pasti sentiasa menerima, meyakini apa saja berita yang disampaikan. Itu baik kita baik orang macam tu? Baik kita baik. Katalah Ar-Rahman, dia itu maha pengasih. Orang yang mendengar, ya aku percaya ya Allah. Tu hati mana dipanggil khaliyah dhihni tu macam tu lah. Hati yang kosong daripada keraguan, hati yang kosong daripada penafian, hati yang pasti menerima apa saja yang Allah sampaikan. Khalaqal insan, Allah itu yang menciptakan manusia. Ya kami percaya, kami percaya. Jadi orang yang imannya paling tinggi. Tapi kalau Allah kata khalaqal insan, lah itu orang itu iya ke? Iya ke? Bukan mak bapak kita ke yang cerita? Itu tak boleh pakai kalam ibtidai. Kena tambah nombor dua kalam talabiyah. Talabiyatun. Ini ibtidaiyatun. Ini talabiyah atau kalam talabi. Kalau jumlah talabiyah. Kalam talabi, jumlah talabi, kalam khabar talabi ini jumlah atau ayat yang ada satu taukid. Contoh tadi Allahu katalah apa tadi? Wallahu sami'un basir, umpamanya kan. Kemudian dalam Al-Quran ada ayat Innallaha ala kulli syai'in qadir. Apa artinya? Sesungguhnya Allah maha berkuasa ala kulli syai', atas tiap-tiap sesuatu. Sesungguhnya Allah maha berkuasa atas sesuatu. Baik. Kalam itu ada tak penguatnya? Ada tak taukid? Mana taukidnya? Inna. Ada berapa taukidnya? Satu. Mana-mana ayat, mana-mana jumlah yang di situ mengandungi satu huruf taukid. Sesungguhnya. Maka kalam itu disebut talabiyah. Itu dari segi bahasa. Sekarang dari segi maknanya, kalau kalam ibtidai Allah tujukan pada orang yang hatinya pasti percaya, wah mukminlah. Maka kalam talabi, ayat itu ditujukan pada orang yang hatinya ada syak.
Syak tu apa maknanya? Syak. Ya. Ya, bahasa Melayu syak wasangka. Syak itu Arab, waw itu Arab, sangka baru Melayu. Jadi syak bahasa Melayu syak wasangka. Ditambah. Jadi bila katalah Allah berfirman, Allahu ala kulli syai'in qadir. Allah itu maha berkuasa atas segala sesuatu. Tiba-tiba orang itu kata, iya ke? Iya ke Allah tu maha berkuasa atas sesuatu? Jangan-jangan tidak. Maknanya ada rasa keraguan. Nah, kepada orang yang hatinya ada rasa ragu itu, Allah berfirman pada orang itu menggunakan kalam talabi. Mesti ada satu taukid paling tidak. Jadi kalau kita baca, kenapa ada inna? Jangan-jangan kita ini dianggap yang ragu. Faham ya? Tuh. Nah, yang ketiga, tempoh hari namanya kalam apa? Ingkariyatun. Jumlah ingkariyah atau kalam ingkari. Kalam ingkari atau jumlah khobar ingkari, yakni ayat jumlah yang di situ mengandungi lebih daripada satu taukid. Boleh jadi 2, boleh jadi 3. Mungkin ada sumpahnya lagi, wallahi lagi. Jadi kalau ada ayat macam tu, ya mas sekalian, namanya ayat atau jumlah ingkariyah, Allah tujukan kepada orang mukhatab yang hatinya ada apa tu? Ada keraguan atau ada apa tu? Ada pengingkaran, bukan keraguan. Kalau keraguan gunakan tolabi. Sekarang kalau kalam itu ada 2, 3 taukid, mukhatabnya dalam hati mukhatab ada ingkar, tidak percaya. Jadi mukmin ke kafir itu? Kafir. Karena mengingkari kata-kata Allah. Karena mengingkari Allah, tegaskan lagi dengan. Jadi hati-hati kalau kita baca ayat seperti ini. Saya bagi contoh yang mudah yang selalu dikutip di mana-mana. Pernah dengar ayat yang bunyi dia la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dengar ya. Nah, coba kalau jamaah baca itu, rasakan. Kalau kita itu apa ya? Ayat apa tu ya? Daripada 3 ni ayat mana ni? Kalam mana ni? Lihatlah kalau tak tahu apa yang tak hafal, ingat surah Ibrahim ayat 7. Surah Ibrahim ayat 7. Ada itu, surah Ibrahim ayat 7. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Baik, saya nak coba mengajak jamaah mempelajari ilmu tafsir itu seperti inilah. Jadi bukan terjemahannya. Ayat yang ke-7 Ibrahim, surah yang ke-14. Dah, baik. Kalau sudah, tolong tunjukkan kepada saya berapa taukid yang dalam ayat la in syakartum la azidannakum. Sampai ayat itu aja berapa taukidnya? Penguatnya berapa? Taukid ni apa dalam bahasa Melayu? Saya pun tak tahu. Tak, mana dalam BM dulu apa istilahnya? Sesungguhnya, pasti. Itu namanya huruf apa tu? Yalah kan ada istilah kata nama, ada noun kan? Ada noun, ada makan, ada kata kerja, ada verb. Kalau taukid itu apa bahasa Melayunya? Macam sesungguhnya, pasti.
Oh begitu ya. Nak nama kalimat tu apa? Taukid tu. Ya taukid apalah, sudah faham sudah. Baik. La in syakartum la azidannakum. Setakat itu ada berapa huruf taukid? Ada berapa? La in syakartum la azidannakum. Ti du am satu lam depan sekali itu. Lam itu mana? Demi. Itu penguat atau bukan tu? Demi. Weh, mak untuk menguatkan itu. Lam itu demi. Itu nombor satu, lam. Yang kedua, lam lagi. La azida, la. Itu pun demi juga. Atau sungguh. Yang ketiga, nun sabdu. Nun sabdu. Ada nun sabdu? La azidanna. Nun. So ada berapa tu? 3. Masya Allah. La in syakartum la azidannakum. Demi jika kamu bersyukur, kata Allah, sungguh pasti aku akan menambahkan, yakni nikmatku kepada kamu. So jumlah apa namanya ni? Ingkariyah. Karena ini jumlah ingkariyah, Allah tujukan pada mukhatab yang macam mana? Yang tak percaya. Ramai orang yang tak percaya bahawa jika ia mensyukuri nikmat Allah, Allah takkan tambah nikmatnya. Salah satu mensyukuri nikmat Allah itu berkongsi nikmat dengan orang lain. Allah bagi rezeki pada kita. Jangan sekali-kali rezeki yang Allah beri kepada kita itu hanya kita sahaja yang menikmatinya. Pastikan orang lain pun merasai. Berbagi nikmat. Masya Allah, Allah bagi kita nikmat apa tu? Allah 5 pokok pisang semuanya berbuah serentak, 5 tandan. Aku nak makan seorang tak habis. Aku nak jual tak patut. Takkan tambah kaya. Tak apalah, kalau begitu aku bawa ke kelas, bawa usrah. Bagi orang. Itu mensyukuri nikmat Allah. Salah satu makna syukur, berkongsi nikmat dengan orang lain. Kenapa Allah bagi kita 5 tandan? Wah, kita hanya perlu 5 biji untuk goreng minum petang. Bila Allah bagi lebih daripada keperluan, maknanya lebih itu Allah suruh bagi. Nah, membagi yang lebih itu namanya syukur. Allah berjanji, demi jika kamu mensyukuri nikmatku, sungguh pasti aku akan menambah. Tapi mungkin orang ragu, bahkan tidak percaya. Macam mana rezeki aku tambah? Kalau aku bagi kurang le. Kalau aku berikan jadi kurang. Kan begitu biasanya. Kami masih nak suruh bagi pula. Bila kita meragui, jamaah sekalian, Allahu Akbar. Ayat ini keras sekali ini. Ditujukan pada orang yang hatinya macam itulah. Baik ya. Kemudian keratan yang kedua, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Berapa huruf penguatnya? Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Du ti amga atau tipat. Wala in kafartum. Satu lam, betul? Lam depan tu, lam itu maknanya demi. Tadi sudah ada. Wala in kafartum. Kemudian nomor 2, inna. Ya, nomor 2 inna. Yang ketiga ada kita? Mana dia? Lam, la syadid. Lam. Tengok. Jadi, dan demi jika kamu kufur, sesungguhnya azabku sungguh
Masya Allah, ada 3 penguat. Jika kamu kufur, katalah kufur nikmat, azabku sangat keras. Tapi kenapa banyak orang yang kufur nikmat? Bila dia kufur nikmat, sedangkan Allah ancam dengan azab yang kuat, mana orang itu tak percayalah kepada ayat ini. Atau mungkin meragui. Masya Allah. Orang yang selalu kufur nikmat, maknanya mengeragui ayat ini. Orang yang tidak, yang yang meragui ataupun tidak mempercayainya. Sebab itu Allah gunakan kalam ingkari. Jadi ini Masya Allah, ini kalam khobar yang bukan biasa ni. Sebab memang tidak mudah meyakini bahawa dengan syukur itu dapat menambahkan nikmat. Berkongsi nikmat dengan orang lain malah menambahkan nikmat. Itu tidak mudah meyakinkan kepada diri kita. Bahkan orang kata, kalau awak terlalu dermawan, nanti bila awak nak kaya? Kalau nak kaya cepat, bakhillah bin lukik, nanti cepat. Sejak bila anda, faham ya? Itu, jadi rasakan kalau baca Al-Quran. Ayat ini ayat tolabi ke, ibtidai ke, ingkari ke, faham ya? Jadi kita kena tahu dahulu ayat itu masuk mana. Oh, ini ibtidai, tandanya ini. Oh, ini tolabi, cirinya ini. Oh, ini ingkari, tandanya ini. Kemudian kita faham kenapa dalam ini Allah gunakan kalam tolabi, umpamanya. Kepada siapa ayat ini ditujukan? Kenapa Allah dalam ayat ini gunakan ibtidai? Kepada siapa ia ditujukan? Kenapa dalam ayat ini gunakan kalam ingkari? Pada siapa ayat ini ditujukan? Ini, jadi kita akhirnya dapat merasakan betul-betul dialog kita dengan Allah melalui Al-Quran akan hidup. Tapi kalau tidak, ya kita baca firman Allah macam monolog lah. Macam monolog lah. Coba faham ya? Itu mungkin sudah boleh difahami tentang kalam ni. Dan itu sangat mustahil tu bagi mufasir-mufasir memahami kaidah bahasa Arab seperti itu. Amat diutamakan. Karena tanpa pengetahuan seperti itu, contohnya, ya penafsirannya nanti hanya akan menterjemah, dipanggil mengalih bahasakan bahasa Al-Quran, bukan mentafsirkan. Bukan. Sebab semakin orang itu menguasai bahasa Al-Quran, kalau mufasir, pasti tafsirnya lebih mendalam. Karena mereka akan dapat menggali makna, message yang ada dalam ayat tersebut yang tidak disebutkan melalui kalimatnya, perkataannya, tapi melalui susunannya, bentuk katanya dan lain sebagainya. Sehingga tafsirnya akan menjadi lebih sempurna, lebih mendalam, ya. Baik, sekarang ayat yang ke-41. Ayat yang semakna dengan ayat yang ke-40 tu sangat banyak jam sekian ya. Tolong notekan saja, nanti dirujuk sendiri. Ayat-ayat yang serupa dengan ayat yang ke-40 dalam Quran, yang samalah. Tolong kodkan saja surah Yusuf ayat 105 dan 106. Nanti dirujuk sendiri. Surah Yusuf ayat 105 dan 106. Itu message-nya sama dengan ayat yang ke-40 ini. Baik, ayat yang ke-41. Tengok. Wa idza ra'auka iyattakhidunaka illa huzwa ahadha alladhi ba'athallahu rasula. Wa idza, dan apabila ra'auka, mereka melihat engkau. Mereka ni mereka orang kafir Quraisy melihat Nabi. Kani kau Nabi maksudnya.
Apabila orang Quraisy melihat Nabi, berjumpa Nabi, in tidak. In bukan jika, karena belakang ada illa. In maknanya jika, tapi bila diikuti dengan illa, in berubah makna menjadi tidak. Itu kaidahnya. Kalau in saja, jika lah. In kuntum ta'lamun. Biasanya. In kuntum sadiqin. Itu jika. Tapi karena diikuti dengan illa, contohnya ini, iyatakhiduna illa, in berubah makna daripada tidak, daripada jika menjadi in tidaklah yattakhidunaka, mereka menjadikan akan engkau, illa kecuali melainkan huzwa. Apa tu? Ejekan, perlobahan, olok-olok. Muhammad, umat kamu khazah kafir Quraisy ni, apabila jumpa engkau, melihat engkau, bertemu di mana saja, bila-bila mana saja, tidak lain tidak bukan yang mereka lakukan terhadap engkau hanya memperolok-olok, mengejek. Mereka tak minat nak dengar apa yang kau sampaikan. Mereka tidak minat kepada ajaran yang kau nak sampaikan. Dan ejekan mereka yang paling popular ditujukan kepada Nabi, ini dia. Ahadzal ladzi ba'atsallahu rasula. Ini pertanyaan ni ya. Ahadza, adakah? Ini istifham, pertanyaan. Ahadza, andakah ini atau inikah alladzi, orang yang ba'atha, telah mengutuskan Allahu oleh Allah rasulan, sebagai rasul. Inikah orang yang yang dikatakan Allah utus sebagai rasul ni? Itu puji-pujian atau ejekan? Dari mana kita tahu? Baik, pertanyaannya berkaitan yang baru jelaskan tadi. Ini kalam khobariyah, jumlah khobariyah atau insya'iyah? Inikah orang yang Allah utuskan jadi rasul ni? Ini pemberitahuan ataupun apa? Khobariyah itu pemberitahuan. Insya'iyah itu boleh jadi berupa pertanyaan, perintah, larangan. Katalah jumpa kawan, lepas itu kaifahaluk, pertanyaan kan? Itu namanya kalam insya'iyah. Tak boleh kita kata kaifahaluk, kemudian kita kata awak ni betul ke tak betul? Tak percaya lah. Apalah tak percaya? Dia tanya tak percaya pun. Kalam ahadzal ladzi ba'atsallahu rasula, namanya jumlah insya'iyah. Ya. Dan ini kalam istifham, pertanyaan ni kan? Itu kan bertanya. Jumlah bertanya dalam bahasa dipanggil istifham. Istifham. Misalnya, siapa nama awak, dari mana awak datang, bagaimana keadaan awak, bila awak sampai, itu sebenarnya istifham. Mata sa'ah, bila berlakunya kiamat. Ya. Tetapi adakah istifham atau kalimat bertanya, orang kafir bertanya pada Nabi ini, Nabi perlu jawab? Kenapa tak perlu jawab? Sedang kita bertanya. Inikah atau adakah orang seperti ini yang Allah utuskan sebagai Rasul? Dia bertanya. Perlu jawapan atau tidak? Dia tanya atau tidak? Ayat ini. Inikah? Bertanya kan? Tapi adakah pertanyaan ini perlu ada jawapan? Tidak, sebab pertanyaan ini bukan nak jawapan, karena istifham ini namanya untuk taubih. Istifham taubih. Taubihun. Taubihun boleh, istiskhorun, istihza' pun boleh. Taubih boleh, istihza' boleh. Istihza'. Ejekan, celaan, apa lagi, dan yang sewaktu dengannya.
Jadi tidak perlu dijawab karena dia mengejek, dia mencela. Minta maaf sekali, minta maaf sekali. Ada contoh ya, tak ada kena mengena sama hidup maupun yang meninggal. Ada anak laki nak kahwin, orang tuanya pun kan nak kahwinkan anak dia, orang tuanya dah ada calon, mak bapak dah ada calon, budak itu pun dah punya dah ada calon, dah ada betul lah. Jadi orang tuanya pun macam mana ni, awak mesti kahwin, kata orang tuanya. Calon dengan yang mak ayah carikan apa. Tak maulah, saya tak nak. Dia tak nak. Saya dah ada calon lah mak, saya dah calon lah, saya suka apa. Tapi maknya awal-awal lagi memang dah tak suka, tak ini, tak setuju juga anaknya berkahwin dengan selain pilihan dia. Lalu kata orang tuanya, kata mak, tak apalah nak, beginilah. Kalau awak tu nak kahwin dengan pilihan apa tu, lain kali datang jumpa mak lah, datang ke rumah lah. Tapi orang tuanya memang dah tak ada terbayang nak menerima kerana dah tak suka kan. Ya, dia anak lakinya pun bawalah ke rumah. Inilah mak, pilihan saya nak kahwin tu. Lah tu maknya terus saya tanya, inikah nak budak yang buat engkau tidur tak lena, makan tak kenyang, mandi tak basah tu? Kan ada question mark tu. Inikah budak yang buat awak angau-angau nak? Jadi anak tu jangan lurus pendul. Orang tua tu walaupun ayatnya ayat tanya, dia tak perlu jawapan. Jadi anak kena tahu apa bahasa ni. Bila orang tua cakap itu, sebenarnya orang tua tu mengejek, menghina, mencela budak tu. Bukan budak, iya mak betul, ini macam mana betul. Nampak tak faham sungguh ni tata bahasa. Inilah orang-orang kafir kata, inikah orang manusia yang mendakwa Allah, lantik ia jadi utusan? Siapa nak jawab? Dia dah menghina. Tengok bagaimana teruknya. Kalau bertanya lain, kalau bertanya lain banyak. Saya tanya engkau lah, ya Rasulullah, betulkah Allah ni menyuruh engkau? Tak apa. Tapi jangan sampai bertanya tetapi maksudnya taubih atau istihza. Bermakna orang yang bertanya seperti ini, dia meragui kenabian Nabi Muhammad atau menafikan kenabian Nabi Muhammad. Menafikan, bukan meragui. Menafikan habis. Jadi kalau kenabian Nabi Muhammad, kalau Nabi pun dinafikan kenabiannya, mana mungkin mereka mau menerima apa yang disampaikan oleh Nabi. Seruan Nabi semua ditolaklah. Tuhan itu esa, jangan sama buah patung, tak percayalah. Mana ada Tuhan hanya satu. Urusan Tuhan ni banyak, tidak mungkin Tuhan hanya satu. Kalau Tuhan satu, macam mana tak cukup tangan? Urusan kita banyak. Jadi pelik respon mereka. Nabi cerita hari kiamat, tentu tak percayalah. Hatta yang sekalian ya, seandainya Nabi memberitahu mereka 2 campur 2 4, itu pun mereka tak akan percaya. Sampai begitu sekali orang bila sudah. Jadi dianggap Nabi Muhammad ini memang tak layak langsung menjadi utusan Allah. Seperti mana dalam ayat sebelum yang telah kita pelajari, kalau ia ini seorang Nabi, kenapa dia makan macam kita makan, minum macam kita minum, bahkan keluar masuk pasar peniaga, kadang rugi, kadang untung. Mengantuk pula tu, mana Nabi mengantuk? Ada ke Nabi pula pakaian tak tukar-tukar? Ada Nabi rumah macam tu. Subhanallah. Ini ya. Jadi ini bukti bahawa orang kafir ini memang menolak, menafi, mengingkari. Sebab itu ayat-ayat Allah, firman Allah yang Allah tujukan kepada mereka, nih pasti menggunakan kalam ingkari ini. Ya cuma bukan kalam insai, bukan kalam tolabi. Tolabi masih ringan.
Talabi itu mana orang tu masih ada keyakinan tapi masih bercampur dengan keraguan. Ya mungkin 50-50 lah. Syak namanya. Syak. Tak tahulah dalam bahasa Melayu ni, saya tak tahu sangat. Dalam bahasa begini jam sekali ya. Yang paling atas sekali namanya yakin. Yakin ni maknanya macam mana? Percaya berapa persen? 100%. Itu yakin. Oh, saya yakin 100%. Tak ada keraguan sikit pun. Kalau keyakinan itu kurang, turun sikit. Saya percaya tapi 70% lah. 70%. Maknanya yang 30% tak percaya kan? Kalau keyakinan orang itu pada sesuatu benda, kebenaran itu hanya 70%, bukan 100%, itu namanya zon. Dhannun. Yang kita kata bahasa Melayu apa? Sangkaan ya. Zon, sangkaan kan. Nah, bila keyakinan kita tu makin turun, makin lemah, turun lagi. 50-50. Nak kata yakin 100% pun tidak, nak kata tolak 100% pun tidak. 50-50. Okey? Itu namanya syakkun. Syakkun. 50-50. Kalau turun lagi, awak yakin nak percaya apa yang dikatakan tu? Saya percaya. Berapa persen agaknya? 35. Saya percaya dia cakap betul, tapi keyakinan saya dia cakap betul tu hanya 30% lah. Habis yang 70% bohong. Kan? 70%-nya mendustakannya. 30% meyakininya. Keyakinan yang macam itu turun lagi, namanya wahmun. Wahmun. Saya tidak tahu dalam bahasa Melayu apa ini. Yang saya tahu yakin aja bahasa Melayu. Yakin, betul. Yang ini bahasa Melayu ada ya, yakin. Yang don, sangkaan. Syak juga, syak wasangka. Waham macam Nah, kemudian kalau tidak ada sama sekali, nih, sama sekali tidak ada ini. Zon pun tak ada, syak pun tak ada, waham pun tak ada, walaupun sikit. Walaupun sikit, itu namanya roibun. Dzalikal kitabu la roib, itu letak di sini tu. Bermakna kalau Allah kata dzalikal kitabu la raiba fi, Quran ini tidak ada raib sikit pun, maknanya seluruh Al-Quran itu meyakinkan. Gitulah. Sebab itu lawannya. Sikit pun tak ada. Awak ada dhon, tak ada. Sikit pun tak ada. Syak, tak ada sikit pun. Waham, tak ada. Bila raib pun tak ada. Jadi raib itu maknanya keraguan yang sikit pun tidak ada. Dhon sikit pun tak ada. Syak sikit pun tak ada. Waham sikit pun tak ada. Maknanya meyakinkan sesuatu. Jadi isi Al-Quran itu meyakinkan kesemuanya daripada alif hingga ya. La raiba fi. Coba, kalau dalam bahasa Melayu kan kita hanya ada dua patah kata. Yakin, yakin. Raibun, la raiba fi, terjemahnya tiada keraguan dalamnya. Zon, raguan. Syak, raguan. Waham, udahlah, ragu je lah. Sebab itu kalau belajar Al-Quran kena tengok bahasa aslinya, bukan tengok bahasa Melayunya. Sebab keempat-empat ini berbeza. Dhon, syak, waham, raib mana boleh sama. Hanya kerana bahasa kita ni tak cukup perbendaharaan kata, tak cukup vocab dia, ya apa boleh buat. Itu ya. Jadi bukan salah bahasa kita ya, kadang kita tak cukup
Macam mana? Ya, mau tak mau tiada rotan akar pun. Dan jamaah sekalian, ejekan atau penghinaan atau cercaan, celaan dengan ayat istifham seperti ini sangat-sangat dahsyat. Tingkat ejekannya sangat tinggi. Jadi orang kafir ini bila mengejek, menghina Nabi, itu dengan susunan ayat yang keras sungguh tu. Inikah orang yang jadi utusan Allah? Itu ejekan yang luar biasa tu. Maksud saya, dari segi ayatnya, itu uslub ayat, ejekan yang paling tinggi. Gitulah. Mungkin bagi kita tak rasa itu, ini zauk Arabi. Macam tu. Jadi patutlah memang orang seperti ini, mana kerahlah hati dia ya. Hati dia dah bukan kerah, namanya apa tu? Hati yang paling teruk sekali, namanya hati yang macam mana? Hati yang ada penutup, yang penutup dia berkunci. Itu hati yang dah paling teruk lah tu. Hati itu ya kan, sebelum tadi saya kata ada salim, ada ghairi salim kan. Yang ghairi salim ada yang berpenyakit. Ada penyakit. Jika hati yang penyakit tidak segera dirawat, akan mengeras. Makin mengeras, bukan keras. Maknanya dalam proses untuk jadi keras. Bila mengeras tak segera ditahan, hati akan jadi keras. Bila keras tidak ada usaha untuk melemburkannya, hati keras itu ada penutupnya, ditutupi. Bila tidak segera diangkat, dihilangkan penutupnya, penutup itu akan dikunci. Khatamallah itu kunci. Nah, itulah hati yang macam tu. Ibaratnya yang saya kata tu hari, bahkan di Al-Quran, jika yang menceritakan alam kubur itu tok nenek moyangnya yang bangun semula, itu pun mereka tak percaya. Jangankan orang yang cerita alam barzah ini, orang yang belum ada pengalaman mati. Jika yang menyiapkan tajuk alam kubur, nanti lepas maghrib ada syarahan, ada usrah, tajuknya apa namanya, keadaan alam kubur, dan yang cerita atuk yang dah meninggal 50 tahun hidup semula. Tak percaya. Walhal yang cerita itu yang dah ada pengalaman. Itu bila hati sudah ni penutup. Apatah lagi yang cerita itu, ya mungkin ustaz yang belum pernah mengalami, lagi tak percaya. Itu Quran cerita. Wa'iyadzubillah. Jadi orang kafir dah macam itulah. Dia punya tingkat qaswatul qalbi. Qaswatul qalbi. Annahu subhanahu wa ta'ala lama bayyana mubalaghatal musyrikin fi inkari nubuwwatihi wa fi iradati syubhati bidzalik. Bahasanya Allah subhanahu wa ta'ala tatkala menjelaskan betapa bersangatannya orang-orang munafik dalam pengingkarannya terhadap kenabian Nabi dan menimbulkan syubhat padanya. Bayyana ba'da dzalik, Allah menjelaskan selepas itu, annahum idza ra'au Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahasanya bila mereka itu melihat Nabi, jumpa Nabi, yang mereka lakukan ittakhuduhu huzwa, menjadikan Nabi hanya sebagai bahan ejekan. Lam yaktasiru ala tarkil imani bih, dan mereka akan terus menerus menolak beriman kepada Nabi. Bal zadu alaihi, bahkan mereka bertambah-tambahlah kepada Nabi bil istihza'i wal istihqari, dengan cercaan, cacian, penghinaan, hingga ramai daripada mereka yang kata, inikah orang yang Allah utuskan menjadi utusan. Jadi ya, gelaran apa ya yang orang kafir belum berikan pada Nabi? Yang paling teruk pun sudah dituduh, mula-mula dituduh Nabi ini ahli sihir, ahli syair, penyair. Sedangkan gelaran penyair ini sebenarnya gelaran yang tidaklah bukan kerjaan yang mulia ya. Dalam Quran ada surah penyair. Apa nama surah itu?
syu'ara. Baca surah Asy-Syu'ara bagian hujung tu. Kutukan Allah kepada penyair-penyair pada masa itu. Karena mereka buat syair yang isinya memuji-muji maksiat, memuji-muji setan. Tetapi dapat jadi juara. Dan bila syairnya jadi juara, diminati oleh ramai orang, digantung di dinding Kaabah. Bayangkan. Digantung di Kaabah, digantung boleh sebarang di pasar Ukaz namanya. Dan orang itu punya nama besar. Nabi disamakan oleh mereka macam penyair. Sebab kan Al-Quran ni macam syair ya bunyi dia. Susunan sastranya sangat tinggi. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Kalau da tu da. Tabat yada abi labiu wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, saya sulana ron data lahab wa imra'atuhu hammalatal. Jadi hebat sungguh Muhammad ni mengarang syair. Ya. Bahkan ada yang hujung semua hum. Kalau hum aja. Hum. Tengok surah Muhammad. Semuanya hum. Adalah satu yang isinya ha. Jadi mereka, Muhammad ni penyair lah. Tapi mereka akhirnya berfikir, kalau Muhammad ni penyair, yang disebut Muhammad langsung tidak mengikuti kaedah syair. Ini bukan syair. Sebab kalau mana ada syair kadang hanya satu patah kata, lalu dua al-qari'ah, satu patah kata. Mal-qari'ah, dua patah kata. Wa ma adraka mal-qari'ah. Ini bukan syair ni. Jadi tidak mengikuti kaedah syair. Belum lagi isi dia membuat mereka dilambungkan, kan? Jiwanya gitu. Quran pun akan menafikan. Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghilah. Kami kata Allah tidak mengajarkan syair kepada Muhammad dan itu tak layak baginya. Jadi tuduhan Muhammad itu sebagai penyair hilang begitu saja. Akhirnya ada tuduhan lagi. Dia itu ada ahli sihir, sahir. Dia itu ahli sihir. Buktinya setiap orang yang jumpa dia kena sihir dan terus jadi pengikutnya. Dia itu minat ilmu apa namanya? Ilmu pukau lah. Siapa yang jumpa dia dengar ucapan terus jadi pengikutnya dan tak mau tinggalkan. Dia itu ada, memanglah tak tahulah sihir mana belajar. Tapi tak jadi, sebab yang dah jadi pengikut Rasulullah langsung tidak meyakini yang Nabi Muhammad itu ahli sihir. Tukar lagi. Tak apalah, jangan dengarlah, dia itu gila, majnun. Apa coba yang belum diberikan kepada Nabi gelar apa? Semua. Gila lah, pembohong, pendusta. Hingga ke puncaknya, macam inikah manusia yang Allah lantik bangkit menjadi Rasulnya. Itu penghinaan ya, istihza. Jadi tidak perlu jawapan. Namanya istifham nih, taubih atau istihza, istihqar, banyak namanya. Jadi kalau ada orang tanya macam tu, ya tak payah dijawab. Inikah yang mendakwa dia seorang profesional? Tak payah tanya, tak payah jawab, biar je. Itu menghina. Waliyadzubillah tumadzubillah. Jadi kesombongannya luar biasa ya, yang menunjukkan lagi sekali Allah Subhanahu wa taala menyampaikan wahyunya buat mereka ini sentiasa dalam bentuk ingkariyah, dalam bentuk ingkariyah. Ini bukan ragu ya, ini bukan ragu. Bahkan tengok, kalau nabinya pun dihina seperti itu, maka apa yang dibawa oleh Nabi ya pasti dihina lah. Yang menyampaikan pun dihina, apalagi ajaran yang disampaikan. Tengok bagaimana sikap mereka, bagaimana pelakuan mereka terhadap ajaran yang dibawa oleh Nabi. Mereka memperlakukan Nabi seperti itu. Bagaimana mereka memperlakukan ajaran yang dibawa oleh Nabi, yakni Quran. Lihat surah At-Taubah. Lihat surah At-Taubah.
ayat 66. At-Taubah 66. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Dan demi jika engkau bertanya kepada mereka, wahai Muhammad, ya? 65? Iyalah, 5 dan 66 lah. Bukan susah sangat. Jadi ini kira dermawan lah baca dari sebelumnya. Wala in sa'altahum, dan demi jika engkau bertanya pada mereka, wahai Muhammad, kalau engkau tanya mereka, orang kaum kamu ini, kamu pertanggungjawabkan kepada mereka kenapa mereka buat begitu, kenapa mereka kata begitu. Apa jawaban mereka? La yakulun, sungguh pasti mereka akan menjawab, akan berkata, innama kunna nakhudu wa nal'ab, hanya saja adalah kami nahud. Apa nahud? Nal'ab senda gurau, nahud ya maknanya apa ya, suka-suka macam tu lah, suka-suka. Nal'ab tu main-main ya. Bila mereka ditegur oleh mereka ini menghina Nabi, mereka ini menghina Al-Quran, katakan Quran itu yakni sihir, syair. Mereka kata Quran itu ucapan orang yang gila. Jadi bila Nabi tanya pada mereka, kenapa engkau kata macam tu? Kenapa engkau kata Quran ini apa namanya, syair lah, jampi serapah lah, ucapan orang gila ke? Ini firman Allah. Tergamak kamu kata begitu. Apa jawab mereka? Tak, Muhammad, tak adalah. Kami suka-suka je. Kami main-main je. Masya Allah. Menghina Al-Quran dia main-main. Al-Quran ini tidak boleh, jangan dipermainkan, tidak boleh. Saya termasuk yang sangat-sangat menyayangkan ya jamaah sekalian ya. Ya, tanpa merendahkan pengucapnya, tapi kalau hendak melawak pun ya janganlah sampai apa ya, menghina Al-Quran. Sebab kadang-kadang tengok ya, dululah, sekarang mungkin sudah kurang. Tuan-tuan sekalian, yalah, tak apalah, semua biar ikut Al-Quran, semua ikut Al-Quran. Kita tak ikut Al-Quran, kata mereka ikut Al-Quran pun tak apa. Kita dikata masuk neraka pun tak apa. Sebab kalau di neraka nanti, banyak kita jumpa film star semua. Ustaz apa? Ya kalau kita semua patuh, neraka siapa yang nak huni? Main-main ke cakap macam tu? Tak boleh. Ya, tidak boleh. Jangan itulah. Walaupun nak melawak ya. Dulu lagi kempen yang dulu saya ingat loh. Masa itu saya di Perak. Tengok ayat Quran banyak ditukan kepada dia orang. Bukan pada kita. Mana yang banyak ditegur dia orang. Maknanya lawan apa? Lawan apa ni? Politik dia lah. Saya ingat dulu masa di Perak. Dikeluarkan dalil. Quran tengok. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang berpati amnu katanya. La ilaha illallah. Saya ingat masih di Perak tu. Kenapa macam tu sekali? Itu mempermainkan Al-Quran. Tak boleh. Bila mereka dikata macam tu, kenapa kamu cakap tu? Ini Quran. Mereka cukup 2 lamba jawab. Bukan selamba, 2 lamba. Nak taukid.
Tak ada lah, tak ada. Kami suka-suka je. Nakhud wa nal'ab. Kami main-main saja, jangan anggap serius. Takkan macam tu pun serius. Come on man. Allahu akbar walillahil ham. Ini apa ke benda lah. Itu dosa besar je mas sekalian. Ingat ya, itu ciri orang kafir macam tu. Tengok Allah ayat berikutnya. Kul Muhammad, beritahu pada dia orang ni. Katakan pada mereka ni. Ancaman Allah. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastaziun. Coba apa artinya tu? Adakah? Abillahi, adakah? Dengan Allah wa ayatihi, dan ayat-ayatnya, wa rasulihi, dan rasulnya, kuntum tastaziun, kamu mempermainkan Allah, rasulnya, ayatnya, kamu jadikan bahan ejekan, bahan ketawa. Keras sekali macam itu jemaah sekalian. Berani istilahnya, berani kamu menjadikan Allah, ayat-ayat Allah, Rasulullah sebagai bahan ketawa, bahan ejekan, bahan gelak ketawa. Keras, banyak ini sangat keras ni teguran Allah. Dan itulah perbuatan orang kafir dahulu. Dan kalau yang menjadikan ejek itu orang kafir itu, ya kita, ya mungkin faham, bukan kita menerima ya. Ya, kalau adalah orang kafir buat katakanlah karikatur Nabi, menghina Nabi, ya orang kafir. Ya. Tapi bila orang Islam terikut-ikut Allah. La ta'taziru. Ini nanti di akhirat apa tu? La ta'taziru. Allah kata pada mereka, jangan kamu mengemukakan alasan. La ta'taziru. Jangan kamu banyak alasan. Jangan kamu banyak mengemukakan alasan. Qad kafartum ba'da imanikum. Sungguh kamu telah kufur selepas keimanan kamu. Maknanya mungkin kamu beriman tapi pura-pura. Tak ada maknanya. Inna'fu an ta'ifatim minkum. Jika kami, kata Allah, boleh memaafkan akan satu kumpulan golongan daripada kamu, karena dia sedar, kemudian dia bertaubat, kemudian ya bertaubat, jadi muslim yang baik, taat pada Nabi, Allah ampunkan. Nu'adzib ta'ifatan, pasti kami akan mengazab kumpulan yang lain yang terus menerus dalam kekufurannya. Bi annahum kanu mujrimin. Sesungguhnya mereka itu adalah orang yang macam inilah sifat-sifat orang kafir itu. Jadi kalaulah Nabi sudah ditolak, apa saja yang disampaikan oleh Nabi pun pasti akan ditolak dan dijadikan bahan ejekan. Nabi kata Allah itu esa pun mereka akan tolak. Mana mungkin Tuhan satu, urusan manusia ni banyak. Kalau satu mesti tak cukup tangan. Akhirnya itulah ada Tuhan siang, ada Tuhan malam, Tuhan pagi, Tuhan petang, Tuhan hujan, Tuhan panas. Iya jemaah sekalian. Walaupun mungkin yang paling besar satu. Saya tidak tahu di sini, tapi dulu masa menuntut, ya saya banyak kawan dahulu di orang pelajar daripada Bali yang menuntut di Universiti Udayana Bali. Jadi bila ada musyawarah persatuan Islam, sebab ada yang Islam juga di Bali, banyak agama. Bali ni 95% Hindu ya. Hindu tu, dan Hindu taat pula tu. So Hindu dia tak mabuk. Tu yang pelik tu ya. Ya, kebanyakan tak mabuk. Ya, tak mabuk dan tak ada tai pusem. Tu yang pelik tu. Tak, apa yang baru tu, yang cucu tu ya. Tak, mana peringatan tai pusem dia? Yang ini kata Buan Azhar dia betul. Batu ya, dia tak ada. Di Bali tak ada. Dia tak tahu pula. Dia mungkin bagi dia tak tahu lah, itu mazhab lain, kami mazhab agamanya. Mungkin lah. Saya pernah tanya, sebab dia kawan saya di Hindu dan Hindu patuh, tapi akhlaknya baik, jadi berkawan lah. Takkan kita nak berlawan ini. Tapi bila dah kawan, dia saja
Bro, saya tanya ni, apa sahaja orang Bali ni, saya tengok ibu-ibu, makcik-makcik nak pergi pasar bawa apa? Buah-buah singgah ke kuil ini. Lepas tu ada yang hari tu nampak anak kenduri ke kuil itu, ke Tuhan itu. Kenapa mesti begitu? Kenapa beza-beza kuil yang dia pergi, Tuhan yang oh ya, sebab kalau orang nak berniaga dan mau perniagaannya laku, kena jumpa Tuhan yang ini. Ada Tuhan khas kerjanya bab apa? Larislah laku. Kalau nak kenduri kahwin ke, supaya selamat ke, dapat jodoh yang serasi ke, Tuhan itu. Jadi banyak Tuhan dia. Banyak Tuhan, dan buah itu bukan susu asal buah. Itu buah itu kena memenuhi syarat rukun tu. Kalau tidak batal. Iya. Bukan asal buah mesti tak, macam-macam. Jadi macam mana kalau yang paling besar sekali? Ya, ada yang paling besar. Tuhan itu Tuhan pembantu lah, pembantu Tuhan yang paling besar, ketua dia. Sebab urusan manusia banyak, jadi perlu menangani saya khusus lah. Yang ketuanya ada satu, ketuanya satu, Tuhan dia. Namanya Sang Yang Widi. Ya, Sang Yang Widi. S-nya besar. S-A-N-G. Yang, Y-nya besar. Widi, W-I-D-H-I. Itu Tuhan yang nomor wahid paling besar. Sebab itu mereka ada istilah sembahyang. Kita tak faham mungkin. Sembah itu sembah, yang itu Sang Yang Widi itulah. Orang Islam ciplak. Solat akhirnya jadi sembahyang. Itu Dr. Hamka tak suka. Alam Dr. Hamka, kita tidak boleh gunakan sama. Kita solat. Bukan sembahyang. Sembahyang tu istilah Hindu yang maksudnya menyembah yang paling agung. Paling yang widi itulah. Kita solat lah. As-salatu khairum minan naum. Ya, solat lebih baik dari tidur. Jangan sembahyang itu. Tapi karena sudah membudaya, saya ingat dulu Dr. Hamka keras menentangnya. Kita tidak boleh terjemahkan solat dengan sembahyang. Solat. Solatlah sebelum anda disolatkan. Jangan sembahyang. Sembahyang tu dua patah kata. Sembah dan yang. Betul sama dengan ini. Orang kafir demikian juga. Ada Tuhan itu, jaga ini. Tuhan itu, jaga itu. Jaga rezeki ini, jaga malam ini. Jadi tiba Nabi Muhammad begitu, tak, Tuhan itu Esa. Ya tolaklah. Nabi Muhammad tak diakui sebagai layak jadi utusan Allah, maka apa saya nak sampaikan oleh Nabi pasti mereka tolak. Jangankan menghormati, menghina adalah tengok macam ni. Tapi orang ni nanti bila jumpa Allah di akhirat, mereka akan banyakkan alasan. Ya Allah, sebab kami dulu gini. Allah kata la ta'taziru. Kamu jangan banyak alasan lah. Kamu dah nyata-nyata kufur. Tak perlu banyak alasan ini sebab itu. Alasan di hadapan Allah tidak akan diterima. Walau bagaimanapun Allah beritahu kepada Nabi tidak perlu risau walaupun umatnya menentang sekeras itu. Karena penentangan sekeras manapun daripada umatnya, ia tidak memberikan apa-apa madarat kepada Rasulullah. Karena Allah telah memberi jaminan, inna kafainakal mustahziin, kata Allah dalam surah Al-Hijr ayat 95. Dalam surah Al-Hijr ayat 95 Allah berfirman, inna kafainaka al mustahziin. Muhammad, jangan sedih, jangan patah semangat. Walaupun umat kamu, kaum Makkah ini menolak kamu, menentang kamu, menghina kamu, mengejek kamu, ejekan mereka ini tidak memberikan kesan buruk kepada kamu, sama sekali tidak menurut kamu. Kerana inna, kata Allah, sesungguhnya kami kafainaka, kamilah yang akan melindungi engkau, al-mustahziin, daripada orang-orang yang mencela.
Jadi Nabi tidak perlu susah payah. Allah sendiri yang akan melindungi ejekan, cacian kaumnya. Al-Hijr 95. Itu jaminan Allah itu ya. Itu jaminan Allah buat Nabi Muhammad. Inna kafainaka al-mustahziin. Contoh, sebagai contoh, betulkah Allah mengutarakan janjinya ini? Betul. Ada orang kafir jumpa Nabi, borak dengan Nabi, maki-maki Rasulullah. Orang ini namanya Wa'il bin As. Namanya pun dah tak glamour lah. Wa'il bin As. Wa'il anaknya As. Wa'il itu maknanya minta maaf. Wa'il itu maknanya si celaka. As itu maknanya si penderaka. Jadi si celaka, anak lelaki kepada si celaka. Jumpa Nabi lalu maki-maki Nabi. Maki-maki Nabi dengan macam-macam. Lepas itu setelah dah selesai, si Wa'il jumpa kawannya, orang kafir Quraisy. Orang kafir tanya, si Wa'il, kamu tadi jumpa siapa itu? Aku cakap itu jumpa si Syani, si Abtar. Aku tadi cakap dengan si Abtar itu. Abtar itu maknanya orang yang terputus kebaikannya, terputus keturunannya, terputus apa sajalah. Maknanya ya orang yang susah lah, bila tak akan bahagia, sentiasa celaka, tak akan menang, sentiasa kalah, tak akan untung, sentiasa rugi. Itu namanya Abtar. Jadi Wa'il memberi gelaran kepada Nabi Abtar. Seronoklah dia. Allah sudah berjanji dalam surah Al-Hijr, Muhammad jangan khawatir, akulah yang melindungi kamu daripada ejekan orang-orang kafir. Betul. Setelah mereka mengejek, memberi gelaran kepada Nabi Al-Abtar, turun surah Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Inna sesungguhnya, syani'aka orang yang membenci engkau lah wahai Muhammad, al-abtar, yang abtar. Orang yang benci engkau, yang bagi nama engkau abtar, itulah yang abtar, bukan engkau. Jadi Allah yang membalasnya, bukan Nabi. Nabi dituduh abtar oleh Wa'il bin As, bukan Nabi membalasnya. Nabi tak kata, Muhammad engkau abtar. Nabi tak kata, engkau lagi abtar. Tak ada. Itu kita. Sebab itu kita tak layak jadi Nabi. Mungkin dibagi, awak adalah abtar, awak lagi abtar. Apa lagi? Nabi diam. Rasul ni jamaah sekalian, bila dihina oleh orang kafir kaumnya, dan yang dihina itu pribadi Nabi yang dihina, bukan agamanya ya. Bila yang dihina itu pribadi Nabi oleh Allah disuruh diam. Mama diam, aku sendiri akan membalasnya. Tengok dalam Al-Quran semuanya. Contohnya tadi. Tetapi jika yang dihina oleh orang kafir ini agama yang dibawa oleh Nabi, agama yang dihina, agama Nabi, yang diigawari salah Nabi, mana agama Allah lah, Nabi oleh Allah disuruh bangkit mempertahankannya. Ya. Yeah. Ketika mereka menghina, coba apa permintaan seperti ini, menghinaan pada Nabi atau hinaan pada agama Nabi? Ketika mereka jumpa Nabi Muhammad, kita ni sama-sama orang Quraisy, kita ni dahulu bersatu, tidak berpecah seperti sekarang. Dan perpecahan ini berpunca pada engkau karena engkau menawarkan agama baru, lain pada agama nenek moyang. Apa kata supaya bangsa Quraisy ini bersatu padu seperti mana dahulu? Kita ibadah berganti-ganti. Satu hari semua orang kafir, orang Makkah ibadah cara tok nenek moyang dahulu, termasuk engkau lah, umat engkau. Hari berikutnya semua beribadah ikut apa yang kau kata. Jadi itulah. Ya, kalau dalam bahasa sekarang pergi hari Jumaat semua pergi ke masjid. Semua masjid sampai angguk-angguk itu. Tak kiralah mukmin kafir ke apa. Nanti hari
Hari Ahad semua pergi church, katalah, macam itulah. Raya semua pergi masjid, Dipawali semua pergi itu. Jadi rukun lah kan. Jadi sekejap di masjid, sekejap di kuil, sekejap di gereja, sekejap di sinagog, sekejap di, jadi rukun nanti. Baik, kalau orang beritahu itu menghina pribadi Nabi atau menghina agama Nabi? Agama yang dihina. Bila agama dihina, Allah suruh Nabi Muhammad bangkit. Kul, katakan, ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Begitulah agama ni. Kita kadang terbalik zaman sekalian. Kalau ada orang menghina pribadi kita, wah, kita pasang kuda-kuda. Tapi kalau agama kita yang dihina, kita tak apalah, dia dosa lah. Itu tanggungjawab Jakim lah. Jakim yang tanggung kita. Salah kita, tersilap. Sepatutnya bila agama yang dihina, kita berpakat beramai-ramai mempertahankannya. Kalau yang dihina hanya pribadi kita, tak ada masalah. Orang hina kita, kita dapat pahala daripada orang itu. Kan senang tu. Tapi itulah, umat Muhammad terbalik. Bila dihina pribadi itu, diamnya. Awak ni apa, pembohong. Awak lagi pembohong. Memang awak ni keturunan pembohong. Lagi panjang. Awak bohong. Cicit awak belum lahir pun jadi pembohong. Kawan tu baru tuduh awak pembohong. Dituduhnya, awak lagi bapak pembohong. Cicit awak pun nanti lahir pun pembohong. Woi, pasang kuda-kuda. Bila yang terancam tu Islam, macam tak ada apa-apa. Buat dono ya. Buat nohen. Jadi nampaknya dari ini kita belum ikut sunnah Nabi. Sensitif sungguh bila pribadinya disentuh. Kepentingan dia sangat sensitif. Tapi bila agamanya disentuh, Qurannya disentuh, macam nohen lah. Jadi min haula'in nuhiyun. Ulaika humul nuhiyun. Orang-orang itu yakni orang-orang yang nuhin. Wallahu alam, mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.